Aujourd'hui, on se fait une vraie petite ouverture vraiment sympa. Regardez, on s'ouvre la petite pochette à accessoires de Evolution Prismatique. Donc on a 4 boosters à ouvrir, on va se les ouvrir aujourd'hui. C'est parti! Ok, ça y est, donc là j'ai réussi. Oh, attendez, regardez, on en a même 5. C'est ça? Oh, il y en a encore plus que ce qui était prévu, donc encore mieux. Et on a cette sublime petite pochette, hop, donc avec, bon, histoire de la tenir, elle est trop belle, regardez avec le soleil, c'est magnifique. Et on y va tout de suite, je vous fais un méga pack de tout ça, on y va. Voilà, ça y est, donc regardez-moi ce pack, il est juste énorme. Et on commence du coup avec un petit Skelénox à choper. Hop, on commence directement avec une petite Pokéball, ça fait plaisir. Hop, ok, bon, je vais les mettre de côté. Hop, la petite Mentali. On passe au deuxième booster. Cette pochette, elle est juste magnifique. Je pense que je vais mettre tous mes jetons dedans. Oh, encore une petite Pokéball. Ok, un petit Archeomir. Ok, la petite Noctali. Bon, sympa. Y a pas de petit texte, quelque chose s'il vous plaît? Hop. Alors, donc, on enchaîne encore. Oh, attendez, je vois quelque chose de vraiment sympa. Un Poissirène et un petit Fury. Bon, sympa, une petite ex. Hop. Et non, tant pis. A plus, le petit like, le petit abonnement. A plus.